Oke guys, kita buktikan katanya di Google Maps ada penampakan kapal yang membeku atau bentuknya hampir mirip kayak kapal di bongkahan es ya. Kalau nggak salah di Antartika. Kita coba lihat sekarang mulai di sini nih guys. Nah ini dia, kita zoom terus di sini ya, di bawah Australia kita zoom. Nah ini yang ada 3 pulau ya tepatnya. Kita menuju yang pulau yang di tengah-tengah. Kita lihat di sini apakah itu benar. Nah ini udah kelihatan kecil. Nah ini udah kelihatan jelas, belum kan. Ini lihat guys, ternyata benar guys, bentuknya kayak kapal, atau mungkin itu memang kapal, atau itu hanya sebuah tebing tinggi yang bentuknya mirip kapal. Menurutku ini adalah sebuah tebing ya guys, karena kalau mungkin ini kapal yang membeku, pasti posisinya bukan seperti ini, dan gak mungkin berada di atas permukaan air, pasti bakalan tenggelam ya guys. Ini sudah dipastikan, menurut saya ini adalah sebuah tebing atau sebuah bukit es yang bentuknya mirip kayak kapal ya guys. Oke, sekian dulu, terima kasih.